Odin. Nas sàmhaiche. Hey. Is leum, gun leum sìos air leum. Sin sin. Uff. Okie dokie. Oh, whoa, okay. Not eile. Thusa. Get over here. Is dè chanadh sinn sa Ghàidhlig airson get over here? Teann a-nall. I'll finish you. Steady. Yuck. Let's tire our prey. Thusa. Teann a-nall. Fight smart. Use your glimmer. Yuck. Okay. Sin sin, okay, sin nas fheàrr. Right. Beagan bìdh, tha mi a' smaointinn an seo. Sin e, sin iarraidh. Is, right, no. Okay, well, ciamar a... Yeah, an seo. Och, yeah. Well. Oh, that's good. Chan eil mi buileach a' tuigsinn. Yeah, no. Fàilte air ais gu Cluicheamaid. Oops. I don't know. Dh'èirich, tha mi dìreach airson dol a dh'èirigh. Oh. Sgiobalta. Ah, sin. Okay. Air ais a-null dhan phàirt seo. In. Ata. Chan eil mi buileach a' tuigsinn. Teann a-nall 's thoir dhomh d' aghaidh, is bheir mi sgrìob a dh'ifrinn leat. An sin. Ceann seo. Ceann a dhèanamh. Chan eil mi really airson a dhèanamh. Bha feum ann an robh. Beagan. Sin nas fheàrr. Oh. Okay. Smaointinn gu bheil mi a' tuigsinn. A-rithist. Agus an seo. Feumaidh mi aideachadh gu bheil mi idir ach gun obraich sin. eil fiù 's na caraidean agam mun cuairt a-rithist. Chan eil an àireamh sin purchase right air às. Right. Feumaidh gu bheil e co-cheangailte ri na bàtaichean. Mar 's e sin am blockade. Agus 's e rud a tha iad a' cantainn. Yeah. Ach, bidh sin a' dèanamh. Tha mi a' cur às dhan fhear seo. Ach, an cuireann. Chan eil mi a' tuigsinn. Ach chan eil fhios a bheil glitch ann, no a bheil mi fhèin dìreach air a bhith car amaideach, ach dìreach ag èirigh. An a bheil èirigh. Ach mar gu bheil sinn air teine a chur gach rud a ghabhas teine. Ach gu dè. Right. Tha mi airson dìreach coimhead suas na dhèanamh. Ach chreid mi gu bheil seo uabhasach fhèin spòrsail dhuibhse a bharrachd. Okay. Aye. Okay. Bha mi amaideach. Sin an rud. Oir tha e a' cantainn, North structures destroyed. Nach eil mòran dhiubh sin ann. Tha mi buileach a' tuigsinn ciamar a bha sin fìor. Ach 's e gu bheil, gur ann, thall an sin, sin taobh deas, agus seo taobh a tuath. So, tha againn ri cinntinn a thòiseachadh às dèidh seo. Chan eil mi buileach cinnteach mar a nì sinn sin, ach bheil e ag obair a-nis? Ah, yeah, ah, okay. Thusa. Ach, tha seo leat. Okay. Teine. Sin. Bha mi a' coimhead airson na barrels. Okay. Okay, tha mi a' tuigsinn a-nis. Tha mi greis ga ionnsachadh. More should do it. Go! New leather! Thuirt i siud, it's new leather. Okay, tha mi a' smaointinn leis gu bheil aon anorak air nochdadh air a' mhapa. Mar sin, tha sin feumail. Air neo chan eil, tha iad fon talamh. Chan eil. Chan eil bheag timcheall. Death came quickly. A single massive wound to the chest from a large weapon. Inntinneach, No right. Raiders. Seo rud a th' ann an Assassin's Creed Origins, 's urrainn dhuibh cuirp charactaran eile a lorg agus ma chuireas tu às dhan fheadhainn a mhurt iad, gheibh thu puing experience mar sin. Ach gu math slaodach. Dè nì sinn? Dè, Killer has been slain. Rest well, stranger. Iad, puing experience. Well, anyway. Yeah. Ach, uill. Gheibh sinn lorg air. Tha e dìreach a' cantainn gu bheil e an talamh. Oh. Sin. Okay, okay. 'S dòcha gu bheil mi air a bhith amaideach. Gu bheil e an sin. Ach gum bi buileach. Trading rivals are defeated. The river is clear. Now we'll see about this so-called King of Dublin. Aye, chì sinn mu dheidhinn rìgh. Rìgh Bhaile Àtha Cliath.